بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. اللهم يسر لي أمري واشرح لي صدري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Тахана вайн ма-хаъара дуьххьара 10 буьйсан юкъера хьалхара буьйса ю, 10 буьйсан юкъера хьалхара буьйса ю. ТӀаккха тахана и хьалхара буьйса хилла а ца Ӏаш, тахана рузбан буьйса а ю. ТӀаккха Ӏеламнаха хьаха ма-дарра, цхьацца Делан Элчан накъосташкара Ӏеламнаха хьахош ду иза, и Лайлатул Къадра, нечётный буьйса, пӀераскан буьйса царна нисъелча, иза цхьана билгало хила мега аьлла Ӏеламнаха, иза Лайлатул Къадран. Ткъа цунаха вайгара тахана вайгара оьшуш дерг хӀун ду? Вайгара оьшуш дерг тахана, масалан, ира бутт дӀабаьлла, тахана 10 ди бен ца дисна. 10 ди бен ца дисна, къахьоьгучо къахьегна, марха кхобучо марха а кхаьбна, буьйсанаш латточо буьйсанаш латтийна, тӀаккха и АллахӀ Дала окху шар чохьа уггар езйина яйтина йолу 10 буьйса тӀекхаьчча-кх тахана. И 10 буьйса, 10 буьйса АллахӀ Далла уггар дукха еза хилла йолу 10 буьйса ю уьш. И АллахӀ Дала цу буьйсанна, оцу 10 буьйсанна юкъахьа, АллахӀ Дала вайна билгал дина, цу буьйсанна буьйса ю аьлла, оцу 10 дийнан юкъахь буьйса ю аьлла, АллахӀ Дала билгал дина шен Къуръан чохьа а, и буьйса 1000 баттал гӀолехь ю аьлла. 1000 баттал гӀолехь ю аьлла. ТӀаккха вай тахана, вайгара тахана оьшуш дерг хӀун ду? Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀун дина хьовса деза вай, и хан герга яхача. И хан герга яхача Делан Элчано хӀун деш хилла? Делан Элчано, Ӏайшато, радияллаху Ӏанха, ма баххара: «كان يشد مئزره ويوقظ أهله», боху цо. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, и 10 буьйса тӀекхаьчча хенахьа, и 10 буьйса тӀекхаьчча хенахь Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен юкъаметтига, шен гӀодаюкъ дӀайоьркара боху. Шен гӀодаюкъ дӀайоьркара боху хӀун ду? Ӏибадат тӀехьа кхин а къинхьегам са боккхуша чӀагӀлур боху ду иза Ӏибадат тӀехь. «ويوقظ أهله», и шен чуьра берш сама а богӀура цо буьйсанна. Сама а богӀура цо уьш, то есть хьалха ца деш хилларг Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, са доккхуш хилла цо буьйсанашкахь. ТӀаккха вайгара оьшуш дерг хӀун ду тахана, масалан, мархи бутт дӀабели, массара а олу иза, сиха дӀабели, муха бели ца хаьа, хӀун хилла ца хаьа, балхочо хьавогӀуш, ведди-хьаьдди дӀабели иза. ДӀабаьллачунна хьан цхьа а дан хӀума дац. ДӀабаьллачунна хьан цхьа а дан хӀума дац, амма хьан керахь дерг хӀун ду? И 10 буьйса ю-кх хьан керахь ерг. И 10 буьйса ю хьан керахь ерг, тахана яра дӀабели-кх аьлла, Ӏад ца Ӏаш, паргӀат ца волуша, и оцу мархи баттана уггар еза хан йолу хӀинца тӀекхочуш ю. Тахана тӀекхаьчча иза. Тахана буьйсанна дуьйна дахьа, АллахӀ Дала и буьйса тахана хилийта йиш йолуш ю, тахана хилийта йиш йолуш ю иза, тӀаккха и тахана дуьйна дахьа ларъе йиш ю и буьйса. И буьйса, иштта цхьа, муха оцунах вай цхьа хьалха ма-барри кхетамаш, иштта цхьа волшебный цхьа хӀума долуш санна, я цхьа минот йолуш санна цигахь лаца езаш яц, иза, и буьйса ю иза, оцу буьйсанна Ӏибадат дан дезаш, оцу буьйсанна дина долу Ӏибадат, цу буьйсанна дина долу доӀа, цу буьйсанна дина долу зикр, цу буьйсанна деш долу Къуръан, цу буьйсанна латтийна йолу буьйса, иза ша мел дерг а, 1000 баттахь динчу санна хьуна АллахӀ Дала хьадерзош ду иза. 1000 баттахь динчу санна хьадерзош ду хьуна иза. И цунаха 1000 баттахь къахьега вайна хаьа-кх мел, масалан, цхьа 90 сов шо ду-кх иза, 90 шо сов ду-кх иза. Иза АллахӀ Дала вайна делла совгӀат дуй хаа деза шуна. Тахана, масалан, саг гӀийла хила мега, шен дахарехь лардаь Ӏибадат ца деш дӀавахана хила мега, цунна АллахӀ Дала шен къинхетамца цу буьйсанна цунна аьтто бо-кх Ӏибадат дан. АллахӀ Дала бичий бен хуьлуш бац шуна аьтто. Вай мел чӀогӀа къахьегча а, вай хӀуъа леладича а, АллахӀ Дала хьуна язйина ца хилахьа, хьуна Дала тавфикъ ца лахьа, хала хуьлу шуна иза дӀакхехьа. АллахӀ Дала шен къинхетамца нисдеш ду иза шен нисдечунна. ТӀаккха, масалан, хьуна АллахӀ Дала луш совгӀат ду хӀора шарахьа, хӀора шарахьа хьуна луш совгӀат ду. И совгӀат шарахь цхьа оза бен догӀуш дац. Оцу совгӀат тӀе хьо тӀе нисвелча, Хьо совгӀат тӀе нисвелча, хьуна, хьо тахана, масалан, вайна девзаш долу хӀуманна царна вай дийцича тахана, окху цхьа шарахь цхьа буьйса ю, оцу цхьана буьйсанна хьуна инзаре къаьхьа де ду хьуна, масалан, дешах кечдина аьлла, хилча вай муха латтор яра и буьйса. ТӀаккха муха ларор яра вай и буьйса. Вай муха гӀертар дара оцу буьйсане кхача, масалан. Иштта хила дезаш ду вай тахана, АллахӀ Дала хьабохуш дерг бакъ дуй хууш, вай бакъ дан дезаш ду иза. Вай бакъ ца дан йиш яц иза. Тахана, АллахӀ Дала цу буьйсанна дина долу Ӏибадат 1000 баттал гӀолехь ду бохуш хилча, 1000 баттал гӀолехь ду бохуш хилча, и хьайн дахарехь ца дина долу Ӏибадат цу буьйсанна ахь дахь, цу буьйсанна ахь дахь, хьайн дахарехь, хьайн мел долу дахар дӀадаллалц Ӏибадат динчу санна, дӀаязйо хьуна сийлахь волчу АллахӀ Дала. И цунах АллахӀ Дала луш совгӀаташ ду уьш. Шен къинхетамах совгӀаташ ду уьш АллахӀ Дала бусулбачу нахана луш. И совгӀаташ тахана, масалан, дог ца дилийта а, вайга терзан тӀехьа вайна АллахӀ Дала шен къинхетам са боккхуш, вайна Ӏибадат карадайта а. Тахана, масалан, ца хаьа-кх хьуна Лайлатал буьйсар нисвеллахь, ца нисвелла, вахана терхьа дина ахь, айхьа обычно ма-дарри. Ну, оцу терхьанехьа, масалан, и Лайлатул Къадр хилла-кх и терхьа, масалан, дина долу буьйса. ТӀаккха оцу буьйсанна доӀа дина хилла ахь, масалан, АллахӀ Дала хьуна къематдийнахь хьадалор ду иза, лаьмнаш санна йолуш йолу ял хьаялор ю хьуна. Хьаяьлча оцу меттехьа АллахӀ Дала айхьа лелийнарг карор ду хьуна. АллахӀ Дала хьуна карадойтур ду хьуна айхьа лелийнарг. И цунах вай тахана вай хӀинца дуьйна дахь, тахана дуьйна дахь чӀагӀо а йина, вай АллахӀе юхадерза дезаш ду. Тахана бутт дӀабели, 20 де дӀадели, масалан, дӀадаьллехь а чекхдаьлла дац шуна. Чекхдаьлла дац шуна, дайна дац шуна, ца динарг дайна дац шуна, хӀинца а тӀехь дац шуна. Юхадерза а тӀехь дац шуна, Ӏибадат дан а тӀехь дац шуна, кхетаме ван луучун кхетаме ван а тӀехь дац шуна, иӀтикаф дан луучун иӀтикаф дан а тӀехь дац шуна. ТӀаккха иӀтикаф дан аьтту болчо, масалан, балхахь валехь а, цхьа де, ши де кӀирнахь цунна выходной делахь, и ши де мукъане а гӀой иӀтикаф де. АллахӀца юза йистагӀвала, иза шарахь цхьа Ӏозбе хуьлуш ма дац иза. Делан Элчанна цкъа-цкъа дитина дац шуна иӀтикаф. ИӀтикаф Делан Элчанна шен мархи бутт тӀебоьжча дуьйна дахь, Делан Элчанна иӀтикаф дитина дац шуна. Цу Делан Элчанна дуьхьа иӀтикаф 20 дийнахь деш хилла шуна дуьххьара. Цул тӀаьхьа и шена билгал ма даьллехь, и Лайлатул Къадр оцу тӀаьхьара 10 буьйсанна юй, тӀаьхьара 10 буьйсанна деш хилла Делан Элчанна. И цунах, масалан, тахана иӀтикаф дан лууш нах бац, мел верг дуьнен чу а вирзина, мел верг а вала а вижина цу дуьнен. Цундела вай къахьега дезаш ду. Хьайга цхьана дийнахь дан иӀтикаф аьтту балахь, цхьана дийнахь де. Буьйсанашкахь иӀтикаф деш межиг чохь Ӏен йиш елахь, иӀтикаф буьйсанашкахь дан йиш йолуш ду хьуна. Хьайн дийнахь балха а воьдуш, я делкъал тӀехь балха а воьдуш, хьайн буьйсанна, буьйса цхьа сахьтанаш дӀадахьа йиш елахь, иӀтикаф, хьайн ниет дина чу а воьдуш, хьайн буьйса иӀтикафехь, лам межиг чохь дӀахьур ю ас аьлла, хьуна АллахӀ Дала беркат дийр ду хьуна цунах. Цунах иза дайна суннат ду иза тахана бусулбачу нахана юкъахь. И вай АллахӀ Дала яра луш долу совгӀат кхин цхьана шарахь хир долуш дац шуна. Хьо вукху шаре дӀаволий а ца хаьа хьуна, хьо вукху шаре дӀакхочий а ца хаьа хьуна, мичара хаьа хьуна, хьо вукху шарахь кху дуьнен тӀехь хир ву вац. И АллахӀ Дала хьуна къинхетам бина, ахь оха тахана буьйсанна, кхана Ӏийчу буьйсанна, 25-й, 27-й, 29-й, ахь лацахь и буьйса, и АллахӀ Дала цунах бахьана даьлла хьуна къинхетам бан йиш ма ю. Цунах вай къахьега дезаш ду вай, вай къа ца хьегча, хир дац шуна. АллахӀ Дала иштта вай шарашкахьа цхьацца денош даладо, масалан, деза денош ду, масалан, хьаж дечу хенахь 10 де ду деза, тахана 10 буьйса ю еза. АллахӀ Далла уггар дукха езаш хилла йолу 10 буьйса ю уьш. ТӀаккха Къуръанна, АллахӀ Дала вайна Къуръан вахьдорсийна долу буьйсанаш ю уьш. АллахӀ Дала Къуръан чохь: «شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن». Шахру Рамадан бо АллахӀ Дала мархи баттахь, Рамадан баттахьа вахьдорсийна шуна ша и Къуръан бо. И АллахӀ Дала билгалбаьккхина и мархи бутт. Хьаша ву иза Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, ма-аллара, вайна генара вогӀуш хьаша ву иза. Тахана хьайна шарахь цхьа Ӏозбе вогӀуш воцчул хьаша веача тӀе муха лоцур вара ахь, иштта тӀелаца безаш бу мархи бутт. Иштта Ӏамал еш, къа а хьоьгуш, Къуръан доьшуш, айхьа цкъа-цкъа ца доьшуш дерг, Ӏа дӀо дӀайиркан, дӀадиллина хилла долу Къуръан ченах дуьзина долу, диван бух таӀийна болу куза, и ша мел дерг хьал вовшах тоха дезаш ду ахь мархи баттахь. И АллахӀ Дала иза хилар сов, АллахӀ Дала хьоьга ийман дуй, хьайн ийман жима юхадерзадайта, хьуна Дала белла къинхетам бу яра. Вай массаьрна а билгал долу, вайн массаьрна а хаало, мархи баттахь ийманна шатайпа хуьлу. ХӀунда хуьлу хаьий шуна и шатайпа? Ахь Ӏамал еш йолу дела, ахь хӀинццалц ца еш йолу Ӏамал юй, и Ӏамал ахь йон дера, И АллахӀ Дала хьуна хаа долуьйту-кх иза, хьан ийман чӀагӀлуш хаа долуьйту-кх хьуна сийлахь волчу АллахӀ Дала. И цундела иза, и ийман Ӏамалца чӀагӀлуш ма дай иза, ткъа чӀагӀлуш долу дела, хьуна хаало иза, мархи баттахьа, тахана, 10 сахьт тӀехь ваххой Къуръан доьшу, повторить дан дезаш хилларг повторить до, Къуръан масайттаза чекхдоккху, ламазаш до, дуьхьанаш до. Иза дича, хьан ийман чӀагӀло. Ахь иштта къахьегча, хьан ийман чӀагӀло. Ткъа цхьаверг хуьлу, ийман гӀеллаш ду, хӀун дан деза? Ӏамал ян еза. Хьуна тахана мархи баттахьа тӀаьхьара буьйсанашкахь гучу муха долу хьуна, айхьа Ӏамал ма йиннехь ийман чӀагӀлуш, хьо АллахӀна герга ву дундера. И цундела вай къахьега дезаш ду. Вай къахьега дезаш ду, весет ду вежаршка, эрна хан ца яйъар кху буьйсанашкахь. Телефонаш тӀехь ца багӀар, общаться ца дар, ца оьшуш долу хӀуманаш ца дийцар. ТӀаккха, шен межиге ваха йиш елахь, доьзалх юьстах а ваьлла, шен межиге дӀа а вахана шен Ӏибадат дан йиш елахь, межиге дӀа а вахана шен Ӏибадат деш. ТӀаккха телефон дӀайойуш, шена, масала, вала ваккхал цигахь хӀума дацахь оцу телефон тӀехь. И цунаха вай иштта дӀа ца къаьстий, тахана ахь дӀа ца хададой иза, дӀа ца долу шуна, дуьне массо а хенахь, массо а меттехь а, хьан чу эхаш тахана гиний шуна вай Ӏуьйранна самадевлча муха хилла вай де. Ӏуьйранна самаваьлла дуьххьара ахь деш дерг бӀаьргаш хьа ма диллинехь, азкараш дешалла я телефон тӀе хьожу-кх вай тахана. Масса сообщение еана. Массаьргахь ма дай иза тахана. Ткъа цундела вайна хаа деза, и телефон инзаре воккха мостагӀа ву иза. ТӀаккха и цо хьо ваха а ца вуьту хьо, вижа а ца вуьту хьо, Ӏе а ца вуьту хьо, Ӏибадат дан а ца вуьту хьо цо. Цундела вай къахьега деза, вай новкъарло еш долу хӀуманаш дуй дӀа а дегӀна, зуда елахь зуда юьстах а еккхина, телефон елахь телефон юьстах а еккхина, болх белахь болх а юьстах а беккхина. Новкъа мел дерг дӀа а деккхина, хьан юьстахвала йиш елахь, АллахӀца юьстахвала я итти кхин догӀур дац хьуна цхьана шарахь. Кхин карор дац хьуна я итти, я санна долу итти хьуна кхин карор дац. И цунаха, дехар ду вежаршка, самавар, къахьегар, эрна хан ца яхьар, кху буьйсанашкахьа къинтӀера долуш шайн хан яйарна а, кху юкъа а ваьлла. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.